c'è. C'è la telecamera davanti, proprio, ma non proprio mi sta. La vedo, non è che non la Prima e dopo appena arrivato. C'è premura, grazie. Oh, carusi! Cosa? Ah, sì. 5 minuti e basta. Regista. Quando lo vedi però ti piace, eh? E allora stai zitto. Eh? Prima quando facevamo giocare. Oh, ma appena via, no, no. Andava a passare la cosa dei punti. Hai qualcosa da finanza? Ah, c'è chi si può, non lo so, non c'è chi siamo che. Magari andiamo a camminare, andiamo. No, i soldi rimangono. Può essere. Ma tu ti chiami tua mamma? Sì. No, ah no, a casa se ne vuole.